Detrás de las fachadas relucientes de Hollywood, entre alfombras rojas, flashes de cámaras y discursos de Oscar, se esconde una verdad que casi nadie quiere ver. Allí, donde se venden sueños, muchas de las estrellas más grandes se han perdido a sí mismas, no en papeles, no en la fama, sino en el alcohol. Porque el precio del glamour es a menudo alto y se paga con botellas. Estas historias no son notas al pie de página, son advertencias. Nombres que han tocado millones de corazones. Personas que se volvieron inmortales en la pantalla. Se encontraron solas con su copa en las noches silenciosas. Cada sorbo era un intento de adormecer el dolor, de soportar las expectativas, de olvidar la soledad. Pero la huida rara vez terminaba bien. De docenas de destinos trágicos, he seleccionado 7, aquellos que más conmovieron a Europa y al mundo. Fueron iconos, héroes, diosas del cine, pero también almas vulnerables. Sus historias nos llevan desde el abismo más profundo hasta una sorprendente redención. Robert Downey Jr., Judy Garland, Robin Williams, Elizabeth Taylor, Richard Burton, Peter O'Toole y Anthony Hopkins. 7 nombres, 7 verdades detrás de la máscara de la fama. ¿Estás listo para adentrarte en la sombra de Hollywood? Entonces, empecemos. 1. Robert Downey Jr. Antes de convertirse en el héroe de hierro de toda una generación, Robert Downey Jr. fue él mismo un prisionero de sus demonios internos. Nacido en una familia de artistas, conoció el plató de cine desde niño, pero allí también aprendió otra cosa: el primer contacto con las drogas. A los 8 años, su propio padre le ofreció sustancias que marcarían su vida durante décadas. Ya de joven adulto, se debatía entre la genialidad y la autodestrucción. Alcohol, cocaína, heroína, apenas había un límite que no cruzara. Hollywood amaba su talento, pero una y otra vez fue el centro de escándalos. Arrestos por posesión de drogas, contratos rescindidos, oportunidades perdidas. Terminó en celdas de prisión, en clínicas de desintoxicación y perdió casi todo: su carrera, su libertad y casi su vida. En una entrevista, una vez confesó que era como si se estuviera apuntando con un arma a la cabeza, con el dedo en el gatillo. Apenas una frase describe mejor lo cerca que estuvo del abismo. Pero Robert Downey Jr. no iba a ser la siguiente estrella caída de Hollywood. En uno de los regresos más asombrosos de la historia del cine, luchó por recuperarse, con una disciplina férrea, la ayuda de su familia y una determinación inquebrantable. Se reconstruyó paso a paso hasta que finalmente obtuvo el papel que lo hizo inmortal: Iron Man. De repente, ya no era el ejemplo aleccionador, sino un símbolo de esperanza. Hoy es uno de los actores mejor pagados del mundo, pero su mayor victoria no ocurrió en la taquilla. Fue la victoria sobre sí mismo, sobre la adicción, sobre el abismo, sobre la oscuridad. Robert Downey Jr. demuestra que incluso en las ruinas más profundas es posible un nuevo comienzo si la voluntad es lo suficientemente fuerte. 2. Judy Garland. Cuando el mundo piensa hoy en el Mago de Oz, aparece inmediatamente la imagen de la niña de los zapatos rojos, Dorothy, interpretada por Judy Garland. Su voz conmovió a millones. Su rostro encarnaba la esperanza y la inocencia. Pero detrás de las cámaras, Judy no era una niña llevada por la fama, sino una joven a la que Hollywood devoraba poco a poco. Ya de adolescente, los estudios la sometieron a una presión implacable. Pastillas para mantenerse despierta, pastillas para poder dormir y alcohol para soportar el resto del día. La controlaban, la medían, la criticaban. Le decían que no era lo suficientemente guapa, ni lo suficientemente delgada, ni lo suficientemente perfecta. Su sonrisa en la pantalla era forzada, mientras le arrebataban su infancia. Con el paso de los años, su carrera se transformó en una sucesión interminable de actuaciones, lágrimas, cancelaciones y colapsos. Una y otra vez intentó levantarse, pero la carga era demasiado grande. Los hoteles se convirtieron en lugares de desesperación, los escenarios en campos de batalla donde luchaba contra su propio cuerpo. En 1969,
Con solo 47 años, fue encontrada sin vida en su baño. Una sobredosis de barbitúricos. Así terminó la vida de una mujer que para muchos fue un símbolo de alegría. El mundo perdió una voz incomparable, pero lo que quedó fue la imagen de un alma que nunca obtuvo la libertad de ser ella misma. La historia de Judy Garland no es solo una biografía trágica, es un espejo del implacable sistema de Hollywood que crea talentos solo para destruirlos después. 3. Robin Williams. Era el hombre que hacía reír al mundo. Con una sola mueca, un juego de palabras inesperado o una voz inimitable, Robin Williams podía iluminar cualquier sala. En el escenario y en la pantalla, parecía una fuente inagotable de energía. Pero detrás de esta tormenta de humor y calidez, rugía una batalla más silenciosa y peligrosa. Ya en los años 70 y 80, su ascenso meteórico estuvo acompañado de una vida llena de fiestas, cocaína y alcohol. La muerte de su amigo John Belushi en 1982, pocas horas después de haber celebrado juntos, fue un momento de shock. Robin sacó su primera consecuencia de ello. Juró dejar las drogas y vivió sobrio durante más de 20 años. Una prueba de su fuerza y su voluntad. Pero los demonios regresaron. En la década de los 2000 volvió a caer en viejos patrones y esta vez se añadió algo nuevo. Un enemigo invisible que destruía su pensamiento, su memoria y su autoestima poco a poco. El diagnóstico fue demencia con cuerpos de Lewy, una enfermedad que de forma cruel e imparable socava la propia esencia. El 11 de agosto de 2014, el mundo se sumió en una consternación colectiva. Robin Williams, el payaso de la humanidad, el consolador de innumerables corazones, se había quitado la vida. Tenía 63 años. La noticia cayó como un rayo, porque nadie podía comprender que quien había hecho reír a tantos no pudiera soportar su propia tristeza. Robin no solo dejó roles inolvidables, dejó una amarga verdad, que incluso detrás de las sonrisas más brillantes pueden acechar las sombras más profundas. 4. Elizabeth Taylor. Era la diosa del cine, un arquetipo de belleza y glamour, con ojos tan violetas como una promesa. Elizabeth Taylor encarnaba el lujo, la pasión y una perfección aparentemente intocable. Pero cuanto más brillante era su resplandor, más oscuras se volvían las sombras que la acompañaban. Su vida fue una montaña rusa de matrimonios, escándalos y un compañero constante, el alcohol. Su relación con Richard Burton se hizo especialmente notoria. Juntos, fueron considerados la pareja soñada de Hollywood, un dúo que acaparó titulares como ningún otro. Pero su amor era un volcán, y el alcohol el fuego que lo hacía erupcionar una y otra vez. A veces se les veía con una ternura ardiente, a veces en peleas destructivas que devastaban habitaciones de hotel y explotaban en las columnas de chismes. Taylor, en un ataque de rabia, una vez le arrojó una copa de vino directamente a la cara a Barton, un momento que los testigos nunca olvidaron. Para Elizabeth, el alcohol no era una fiesta, sino una huida. Le ayudaba a soportar el peso de las expectativas, las ruinas de sus matrimonios fallidos y la agonía de la presión pública. Pero cada huida dejaba huellas, cicatrices en su alma y en su cuerpo. Aún así, logró levantarse en años posteriores. Luchó para salir de la adicción y usó su fama para defender a otros. Elizabeth Taylor se convirtió en activista, una voz en la lucha contra el SIDA. Una mujer que de sus propias rupturas extrajo una nueva fuerza. Pero el recuerdo sigue siendo ambiguo. Elizabeth Taylor, el símbolo inolvidable del glamour, y al mismo tiempo, una mujer que siempre estuvo en lucha consigo misma y con la botella. 5. Richard Burton. Richard Burton era una voz que hacía temblar los muros, un actor cuya presencia llenaba escenarios enteros. Era un titán de las palabras, un hombre que hacía sonar a Shakespeare como música y que conquistó Hollywood con pura fuerza. Pero detrás de su brillante talento se desataba un torbellino destructivo, alimentado por su insaciable amor al alcohol. Burton podía vaciar varias botellas de vodka por la mañana y, aún así, dar una actuación brillante por la tarde.
Era la encarnación de la paradoja, brillante y a la vez desgarrado, celebrado y, sin embargo, desmoronándose por dentro. Su vida se parecía a una obra de teatro sin fin, en la que la botella siempre desempeñaba el papel principal. Su pasión por Elizabeth Taylor acaparó titulares, un drama amoroso lleno de intensidad y excesos. Se amaban con la misma pasión con la que se herían. Su relación fue un torbellino impulsado por el alcohol. Sus discusiones eran legendarias, sus reconciliaciones también, y la prensa seguía cada uno de sus movimientos. Pero el cuerpo solo puede resistir el veneno durante un tiempo limitado. En sus últimos años, Burton era solo una sombra de sí mismo. La antigua energía se ocultaba tras una voz ronca, un rostro hinchado, unos ojos cansados. Llevo años borracho, soy un alcohólico feliz, confesó una vez, con amargura y honestidad. En 1984, a la edad de solo 58 años, su cuerpo colapsó definitivamente. Su muerte fue tan trágica como previsible, y sin embargo, su leyenda permaneció intocable. Richard Burton dejó un legado que a la vez inspira y advierte. Incluso los más grandes dioses del teatro pueden romperse por su propia debilidad. 6. Peter O'Toole. Peter O'Toole era un actor de otro mundo, elegante, magnético, lleno de energía. Con su interpretación en Lawrence de Arabia hizo historia del cine, un rostro que nunca se olvidaba, una voz que dominaba salas enteras. Pero cuando las cámaras se apagaban, no se levantaba el héroe radiante, sino un hombre atrapado en un caótico pacto con el alcohol. O'Toole no bebía para celebrar, bebía para sobrevivir y al mismo tiempo para autodestruirse. Rodajes enteros desaparecían de su memoria como si nunca hubieran existido. No recuerdo haber hecho esta película, dijo una vez con una mezcla de ironía y tragedia. Sus escapadas se hicieron legendarias. Inconsciente en una fuente romana, a lomos de un camello por Dublín después de una noche de copas, tambaleándose por los bares de Londres junto a Richard Harris. El alcohol destrozó su cuerpo. Su estómago sangraba. Los médicos le dieron un ultimátum: parar o morir. Pero O'Toole no podía romper tan fácilmente el pacto con la botella. Siguió viviendo al límite, entre la actuación genial y el deterioro físico. A pesar de todo, su talento se mantuvo intacto. Traía personajes a la pantalla que cautivaban con cada gesto, mientras él mismo se desmoronaba por dentro. Su legado es inmenso, pero lleva el amargo eco de lo que podría haber sido si la botella no hubiera sido su cómplice secreto. Peter O'Toole vivió más tiempo del que muchos creyeron posible, pero el precio fue alto, y detrás de cada aplauso resuena el eco de un alma que se había perdido a sí misma. 7. Anthony Hopkins. Sir Anthony Hopkins es considerado hoy uno de los actores más grandes de nuestro tiempo, un maestro de la transformación que hizo historia del cine con su papel de Hannibal Lecter. Pero antes de alcanzar este estatus, él también fue un hombre al borde del abismo, atrapado en las garras del alcohol. En la década de 1970, Hopkins estaba en el centro de atención, pero detrás de las cámaras se perdía en una espiral de pérdida de control y autodestrucción. Se despertaba en habitaciones de hotel desconocidas, sin saber cómo había llegado allí. Faltaba a los ensayos y tenía lagunas en la memoria que solo el alcohol podía explicar. Hubo momentos en los que había caído tan bajo que la idea de la muerte parecía una salida. Pero entonces, en 1975, llegó el punto de inflexión. Hopkins tomó la decisión de abandonar el alcohol para siempre. No fue un intento a medias, ni recaídas repetidas. Fue un corte claro y definitivo. Con una disciplina férrea y una voluntad casi sobrehumana, logró mantenerse sobrio. A partir de entonces, comenzó su segunda vida. No solo descubrió nuevas cumbres artísticas, sino también una nueva forma de paz. Hopkins se convirtió en un símbolo de que la grandeza no solo reside en el talento, sino también en la capacidad de vencer a los propios demonios. Ha vivido más de 4 décadas sin alcohol y en este tiempo no solo ha acumulado premios y honores, sino que también ha encontrado una profunda paz interior. Hoy, con más de 80 años, sigue trabajando, pintando, componiendo
y disfrutando de la vida con una serenidad que antes parecía inimaginable. La historia de Anthony Hopkins no es la de una caída trágica, sino la de un renacimiento. Demuestra que incluso en el torbellino más oscuro de la adicción existe un camino hacia arriba, si se tiene el coraje de recorrerlo. 7 nombres, 7 historias que nos muestran que la fama no siempre es una bendición, sino a menudo también una maldición. Detrás de las fachadas doradas de Hollywood se escondían dolores, miedos y luchas que eran más grandes que cualquier papel en la pantalla. Robert Downey Jr., Judy Garland, Robin Williams, Elizabeth Taylor, Richard Burton, Peter O'Toole y Anthony Hopkins. Cada uno de ellos cargaba con su propia cruz. Cada uno buscaba consuelo en el alcohol. Algunos encontraron en él solo la perdición. Otros la fuerza para el renacimiento. Estas historias son más que anécdotas sobre estrellas. Son espejos de nuestra propia humanidad, recordatorios de que incluso las luces más brillantes proyectan sombras profundas. Hablan de debilidad, de desesperación, pero también de la posibilidad de levantarse de nuevo. Porque por muy diferentes que sean sus destinos, todos nos muestran lo vulnerable y lo fuerte que puede ser el ser humano. Cuando hoy vemos sus películas, no solo escuchamos sus voces y vemos sus rostros, también percibimos la verdad tácita detrás de las cámaras, una verdad que nos advierte. La fama no protege del dolor y el alcohol no da libertad. Celebremos sus éxitos, no olvidemos sus luchas y tomemos sus historias como lo que realmente son, advertencias, inspiraciones y legados que trascienden mucho más allá de Hollywood.